Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин маҥнай биэриэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Дьоҕус суудуна судаарыстыбаннай инспекциятын үлэһиттэрэ киин куоракка мууска сылдьыыга сэрэтэр рейдэлэри ыыталлар. Арассыйаҕа гаас оборудованиетын туһаныыга ирдэбили күүһүрдэллэр, федеральнай сокуоҥҥа уларыйыылар киирдилэр. Бу күннэргэ Аммаҕа оскуола оҕолоругар улуустааҕы духовой манок күрэҕэ тэрилиннэ. Үтүө үгэскэ кубулуйбут Байанай булчуттар күрэхтэрэ Чурапчы улууһугар быйыл эмиэ бэрт үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Уус Алдан улууһугар оҕолорго өрөспүүбүлүкэ таһымнаах саха дэгит көрүҥэр күрэх бастакытын ыытылынна. Уолаттар бэлэмнэрэ хайдаҕый? Бу туһунан сюжеты көрүөхпүт. Олоххо-дьаһахха наадалаах 329 аҥар тыһыынча тонна кэриҥэ таһаҕас кыһыҥҥы суолларынан тириэрдилиннэ. Бу уопсай былаан 53 бырыһыаныгар тэҥ. Маннык статистиканы суһал бөлөх мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Ону таһынан сезон түмүктэниитэ таһаҕаһы таһыыга куттал суох буолуутун боппуруоһун эмиэ дьүүллэстилэр. Халлаан сылыйан эрэринэн тырааныспар уйугун булгуччу тутуһууга хонтуруолу күүһүрдэргэ соруйдулар. Итиэннэ таһаҕаһы таһааччыларга кыһыҥҥы суол сабыллыытын түһүмэхтэрин суһаллык иһитиннэрэ турарга дьаһайдылар. Дьоҕус суудуна судаарыстыбаннай инспекциятын үлэһиттэрэ киин куоракка мууска сылдьыыга сэрэтэр рейдэлэри ыыталлар. Күн бүгүн мууска хаҥкылааччы дьон үгүс. Онуоха инспиэктэрдэр күн аайы биир-икки катокка сылдьан бэрэбиэркэни ыыталлар. Халлаан сылыйан, муус ирэн истэҕин аайы рейдэ ахсаана элбээн иһиэ. Исписэлиистэр сэрэтэр суруктары түҥэтэллэр уонна мууска сылдьыы быраабылатын санаталлар. Тустаах рейдэ сыл устата ыытыллар. Инспекция үлэһиттэрэ оскуолаларга эмиэ лекция ааҕаллар. Кинилэр этэллэринэн, сезон саҕаланыаҕыттан улахан кэһии бэлиэтэнэ илик. 2025 сылга дьон олоҕун хаачыстыбатын үрдэтиигэ уонна социальнай инфраструктураны сайыннарыыга туһуламмыт судаарыстыбаннай программалары уонна национальнай бырайыактары толоруу чэрчитинэн социальнай суолталаах 34 эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Ол иһигэр 1375 миэстэлээх түөрт оскуола, 304 миэстэлээх икки уһуйаан, Эбии үөрэхтээһиҥҥэ аналлаах биир эбийиэк, түөрт физкультура уонна спорт эбийиэгэ, доруобуйа харыстабылыгар 15 тутуу, култуура түөрт дьиэтэ, социальнай өҥөлөрү оҥорор икки, итиэннэ өрөмүөннэммит эмиэ икки эбийиэк баар. Бу сылга социальнай инфраструктураны тутуу үлэтэ салҕаныа, былааҥҥа түөрт эбийиэги үлэҕэ киллэрии турар. Сонуну салгыыбын Арассыйаҕа гаас оборудованиетын туһаныыга ирдэбили күүһүрдэллэр, федеральнай сокуоҥҥа уларыйыылар бу сыл кулун тутар ыйыттан киирдилэр. Чуолаан квартира уонна чааһынай дьиэ иһигэр техническэй туһаныы дуогабардарыгар уларыйыы киирдэ. Сахатранснефтегаз хампаанньа иһитиннэрбитинэн, 2024 сыл тохсунньутугар диэри түһэрсиллибит дуогабары саҥаттан баттаһыахха наада. Ону таһынан вентиляция ханаалларын хас күһүн аайы итиэннэ оттук сезонун ортотугар уонна бүтүүтэ бэрэбиэркэлэтэр булгуччу буолла. Оттон оборудование техническэй туругун көрүү-истии бырааба аҥардас Сахатранснефтегаз хампаанньаҕа бэрилиннэ. Бастакы уларыйыыта техобслуживанияны сылга биирдэ оҥоһуллар техобслуживание билигин Сахатранснефтегаз эрэ оҥорор бырааптаах. Иккиһинэн, эһики газовай котелгутун, газовай счетчиккытын или газовай плитаҕытын уларытыаххытын баара буоллаххытына, ону эмиэ Сахатранснефтегаз эрэ оҥорор бырааптаах. Атын тэрилтэлэр бу маны оҥорор бырааптарын уже быдьаабыттара. Ремонт эһи котелгутун ремоннуур буоллаххытына, плитаҕытын ремоннуур буоллаххытына, ол курдук же урукку тэрилтэлэргэ кыйыккытын сөп, оҥотторуоххутун сөп. Үс күн иннигэр биһиэхэ уведомление биэриэххитин наада, биһиги бу ремонт оҥорон эрэбит диэн. Уонна ремонт оҥорбуккутун кэнниттэн эмиэ ремонт оҥоттордубут диэн. Тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Николай Афанасьев салайааччылаах делегация Бүлүү бөлөх улуустарыгар үлэлээтэ. Ол курдук Бүлүү куоратыгар сэттэ оройуону муһан стратегическай сессия тэрийдэ. Мунньахха тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр элбэх уларыйыы киирэн, онно анаммыт механизмнары күүһүрдэр, кэлэр сылга чопчулуур былааны торумнаатылар. Манна улуус аайыттан уопсайа сүүстэн тахса киһи кыттыыны ылла. Олор истэригэр баһылыктар, тыа хаһаайыстыбатын салайааччылара уонна бэрэстэбиитэллэрэ буолаллар. Бастаан туран тыа хаһаайыстыбатын сокуонун уларыйыахтаах, если уларыйыы буолар буоллаҕына, маны таһынан переданное полномочия диэн нууччалыы эттэххэ, биһиги субвенцияны улуустарга улаатынан турабыт уонна улуустарга бэйэлэригэр полномочияны кэҥэтэн, өссө күүһүрдэн биэрэр сыаллаахпыт, соруктаахпыт. Ол барыта, конечно, тыа хаһаайыстыбатын продукциятын ылааһыҥҥа уонна хаачыстыбалаах продукцияны оҥорооһуҥҥа тиэрдиэхтээх. Тоҕо диэтэххэ, билигин ирдэбиллэр сүрдээх улааттылар. Ол быһыытынан эт продукцията, үүт продукцията, оҕуруот аһын продукцията барыта туохха билиҥҥи ирдэбиллэргэ эппиэттиир буолуохтаах. Вместе к победе хамыыһыйа координационнай киинэ уонна Донбасска көмөлөһөр Хотугулуу-Илиҥҥи пуонда үлэ тиһигин быспаттар. Бу нэдиэлэҕэ анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр үс единица техникэлээх уонна волонтердар хамсааһыннарын көмөтүнэн хомуллубут 2 тонна таһаҕастаах улахан массыына айаннаата. Уопсай сыл саҕаланыаҕыттан Саха сирэ байыастарга 4,5 единица техникэни, 124 тонна таһаҕаһы тириэртэ. Оттон билигин Кыайыы күнүгэр аналлаах бородуукта набордарын буойуттарга ыытаары бэлэмнииллэр. Саха сирин устуоруйатыгар судаарыстыбаннай суолталаах салайааччы Илья Винокуров сырдык аата көмүс букванан тиһиллэр. Кини төрөөбүтэ 130 сылыгар анаан бүгүн Дьокуускайга баар өйдөбүнньүккэ сибэкки дьөрбөтүн уурдулар. Бырабыыталыстыба бастакы нүөмэрдээх дьиэтигэр бэлэм тэрээһин буолла. Саха сирин эдэриттэн эмэнигэр тиийэ хас биирдии киһитин олоҕун кыһалҕатын Илья Винокуров сүрэҕин дууһатын ортотунан аһарбыта. Ол да иһин сут-кураан иэдээннээх сылларыгар кини быһаччы дьаһалынан балык биригээдэлэрэ тэриллэн, болдьоҕо суох бултуур көҥүллэнэн, колхуостаахтартан булгуччулаах түһээн тохтотуллан, уонунан тыһыынча киһи хоргуйууттан өрүһүммүтэ. Чурапчы көһөрүллээхтэрэ ахтылҕаннаах дойдуларыгар төннүбүттэрэ, өссө Илья Винокуров Булунтан саҕалаан алта хоту улууска үлэлээн сайдар түөрэхтэрин түһэрбитэ. Туох бар кини ыарахан боппуруостары туруорсан, бэйэтин аатын, бэйэтин бу олоҕун толук ууран үлэлээн кэлбит киһи буолар. Илья Винокуров ыйан-кэрдэн биэрбитэ хайа да салааҕа бэлиэ буолар. 1946 сыллаахха Саха сиригэр университеты арыйар туһунан аан бастаан кини тыл көтөхпүтэ. Ону тэҥэ сэллиги эмтиир диспансер, участоктааҕы балыыһалар арыллыбыттара, эмтээһин тиһигэ бөҕөргөөбүтэ. Кини иккис кэргэнэ Александра Трубицына эмчит идэлээҕэ дойду тэбэр сүрэҕиттэн 38 сыллаахха Дьокуускайга кэлбитэ. Тогда Илья Егорович работал наркомом здравоохранения. Он их встречал, поскольку был большой дефицит с врачами-то в республике. И поскольку не, негде было им даже жить, он поселил первое время их в своем кабинете. Ну и поэтому они вместе ездили в командировки, много у них было общего по делам республики. И вот, видимо, таким образом родилась наша семья. Саха биир тумус туттар чулуу киһитин сырдык сэбэрэтин мэҥэ тааска кутан 2017 сыллаахха Дьокуускайдааҕы 18 нүөмэрдээх оскуола таһыгар ытык өйдөбүнньүгү туруорбуттара. Ол кэмтэн ыла үөрэнээччилэр бу түһүлгэҕэ тохтоон сүгүрүйэн ааһаллар. Памятник аттыгар государственность күнүгэр, республика күнүгэр тахаммыт линейка ыытабыт. Аха, туох баар бастакы кылаастан 11 кылааска диэри кини олоҕун, кини үлэтин, итини хас биирдии үөрэнээччи барытаттан билэрин туһугар үлэлиир буоллахпыт дии. Онно биһиги Хатын Арыы оскуолатын кытта сибээстэһэбит. Илья Григорьевич Винокуров музейыгар сырытынарабыт оҕолору. Оттон никитин даҕаны үлэбит кэҥээн иһиэ диэн эрэнэбит. Сатабыллаах салайааччыны төрөөбүт төрүт сиригэр Нам улууһугар ытыктыахтарын ытыктыыллар. Кини аатын педагогика коллеһыгар Нам уонна Хатыҥ Арыы оскуолаларыгар иҥэрбиттэрэ. Аппааны бөһүөлэгэр Винокуров түмэлигэр 9000 кэриҥэ матырыйаалы кичэллээхтик харайаллар. Ол иһигэр тыа хаһаайыстыбатын промышленноһы өрө тардыыга уонна саха классик суруйааччылар үтүө ааттарын тилиннэриигэ төрүт культураны барҕардыыга тэрийбит дьоһун үлэтэ умнуллубат. Марк Жирковы элбэх киһини, сэттэ аҕыс киһини Москваҕа сэрии буола турдаҕына бу операны оҥоруҥ диэн ыытар. Аны төрдөн төрт сыллаахха бу тыа хаһаайыстыбатын өрө көтөҕө сатаан наҕараада бөҕөнү бу маннык туйгун үлэлииллэр холобур оҥоруттуур ити дьоннору. Быйыл бөдөҥ судаарыстыбаннай үлэһит төрөөбүтэ 130 сылынан республикаҕа уонна Нам улууһугар киэҥ өрүттээх тэрээһиннэри торумнууллар. Винокуровскай ааҕыылар, Винокуров күннэрэ диэн буолаллар, кылаас чаастар буолаллар. Хас биирдии культура уонна үөрэх тэрилтэлэригэр Илья Егорович Винокуров муннуктара оҥоһуллуохтаахтар, спектакль оҥоһуллуохтаах Илья Егорович Винокуров туһунан. Саллар сааһын тухары саха норуотун дьылҕатын туһугар сыраласпыт Илья Винокуров аата-үлэтэ кэлэр да кэмҥэ тарбахха баттанан холобур буолуоҕа. Туяра Филиппова, Екатерина Аммосова, Виктор Дьячковскай, Дьокуускай. Быраап апостола, юридическай билим доктора, Конституционнай суут бастакы бэрэссэдээтэлэ Дмитрий Миронов быйыл тоҕуһун сааһын туолар. Бу бэлиэ даата чэрчитинэн Конституция хонтуруолун уорганнарын иннигэр турар соруктары дьүүллэһэр төгүрүк остуол тэрилиннэ. Чинчийии түмүгүн дойду араас муннугуттан, Севастопольтан Бурятияҕа тиийэ кыттааччылар билиһиннэрдилэр. Ону сэргэ профессиональнай холбоһук Саха сиригэр быраап систиэмэтэ сайдыытыгар Дмитрий Николаев тус кылаатын эмиэ бэлиэтээтилэр. биллиилээх учуонайдара үөрэх билим кииннэрэ кыттыахтара. Ол курдук Высшая школа экономики, Челябинский национальный университет, Севастопольский государственный университет, ити курдук Бурятский государственный университет үлэһиттэрэ кыттаннар Россия үрдүнэн бу сокуон сайдыытыгар туох үлэ барбытын ону ырытыһыахпыт. Саха сирин парламеныгар хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттарга олохтоох бэйэни салайыныы уратыларын дьүүллэһэр семинар мунньах ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ былаас уорганнарын, уопсастыбаннай түмсүүлэр, экспертнэй холбоһуктар бэрэстэбиитэллэрэ уонна аҕыйах ахсааннаах норуоттар кэмитиэттэрэ кыттыыны ылла. Санатар буоллахха, Ил Түмэҥҥэ хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар бырааптарын мэктиэлиир соруктаах үс сүрүн сокуон ылыллыбыта. Мунньах кыттыылаахтара практическай соруктары дьүүллэстилэр. Ол иһигэр олохтоох бэйэни салайыныы механизмын общиналар төрүт халыыптарыгар адаптациялааһыны, бюджеты ырытыыга, социальнай өҥөлөрү туһаныыга болҕомто уурулунна. Ил Түмэн Государственнай мунньаҕын таһымыгар хабыс саҥа регистрацияны барбыт проектный офис коренных малочисленных народов Севера, Сибири и Дальнего Востока диэн тэрилтэ бастакы семинарын ыытта. Онон биһи билигин бу проектный офиһы кытта бииргэ үлэлиэхтээхпит. Кэнники үс проекпыт бу офис үлэһиттэрин кытта тэҥҥэ ырытыһыллан уонна туох биһиги Ил Түмэн Государственнай мунньаҕын норуотун депутаттарынан ылыллан билигин олоххо киирдилэр. Киин куоракка Мир Арктики диэн регионнааҕы быыстапка-дьаарбаҥка буолан ааста. Тэрээһин өрөспүүбүлүкэҕэ бэлиэтэнэр Арктика күнүгэр ананна. Манна 77 норуот маастара 18 улуустан уонна Дьокуускайтан кытынна. Ону таһынан биир кыттааччы Ямало-Ненецкай автономнай уокуругу билиһиннэрдэ. Тэрээһин программата үс күн устата буолар. Манна быыстапканы таһынан араас аахсыйа, маастар-кылаас уонна да атын тэрээһин киирэр. Сылтан сыл аайы кыттааччы ахсаана элбии турарын итиэннэ хотугу норуоттар култуураларыгар интэриэс улаатарын тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. 2024 сыллаахха Илин экономическэй форумҥа «Полет стерха» бырайыак көмүскэнэн дойду президенин өйөбүлүн ылан, Саха сиригэр эрэ уһаан, тэнийэн сэдэх көтөрбүт кыталык ийэ ууһун ууһатыыга харыстабылга анаммыт бырайыак үлэтин саҕалаабыта. Кыталык көтүүтэ бырайыак сэдэх көтөрү харыстааһыны сэргэ, наукаҕа бииргэ үлэлээһини уонна туризмы сайыннарыыны көҕүлүүр. Бу күннэргэ бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Ольга Балабкина Халыма федеральнай трассаны кыйа сытар Илин эҥэр улуустарга сылдьан ис туризм үлэтин-хамнаһын билистэ. Бу бырайыакка ханнык хайысханан кыттыһыахха сөбүн сүбэлэстилэр. Өскөтүн полет стерка буоллаҕына да, Охотского перевоза буоллаҕына, дьоннор массыынанан кэлэннэр, туристар курдат тиийэннэр тугунан Хаандыгаттан бараллар. Эптэ. Оны биһи буоллаҕына вопрос турар буолабыт. Тоҕо биһи Чурапчыны туохта рекламалаабаппытый, тоҕо биһи Ытык Күөлү рекламалаабаппытый, именно бу туристар кэлэн манна хаччы хаалларыахтаахтар диэн. Для этого надо делать историю уонна легенда туох-туохханан именно манна дьоннор итэҕэйиэхтээхтэр кэлэн ону көрө кэлэллэр. Онну биһи бэлэм буолуохтаахпыт. Бу күннэргэ Аммаҕа оскуола оҕолоругар улуустааҕы духовой манок күрэҕэ тэрилиннэ. Бу күрэх Амма улууһун экология инспекциятын көҕүлээһининэн иккис төгүлүн тэриллэн элбэх кыттааччыны түмтэ. Оҕолор кус-хаас саҥатын үтүктэн, уйан көрөргө холоннулар. Кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Бу маннык кус-хаас саҥатынан Амма иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын саалата туолла. Манна иккис улуустааҕы духовой манок күрэҕэ тэриллэн, оройуон бары оскуолаларыттан кыттааччылары түмтэ. Күрэх саастарынан икки бөлөххө арахсан ыытылынна. Бу маннык күрэхтэр биһи республикаҕа быйыл тохсус төгүлүн ыытаары сылдьыбыт улахан дьоҥҥо. Онтон бу оҕолорго ула былырыыҥҥыттан. Бу көрүҥ биһи дойдубутугар саҥа хайдан эрэр. Ол иһин духовой мананан олох үчүгэйдик үрэр, үчүгэйдик баһылаабыт киһи аҕыйах. Ону холура бу оҕолору киһи сөхтөрөр. Манна холура бу кыттыбыт оҕолортон 4-5 оҕо улахан дьонноор үчүгэйдик үрэр оҕолор бааллар. Күрэх дьүүллүүр сүбэтэ балаакка иһигэр олорон, кыттааччыны көрбөккө эрэ кус-хаас саҥатын таһаарарынан сыаналаатылар. Бу билиҥҥи кэмҥэ дьоннор сүрдээх элбэх ити электроннай моннугу туһаналлар. Ол бастатан туран бу быраабылатынан бобуллар. Онон бу булчуттарга этиим этэ бу маннык духовой моногу туттары сайыннаран сөптөөх булду Булт быраабатын тутуһан бултуулларыгар ыҥырабын. Уолаттар бары да аҕаларын кытта булка сылдьыбыт буоланнар, кус-хаас саҥатын бэркэ билэр, үтүктэр эбиттэр. Бастакы мен видеонан хайдан ютубка көрөмүн үөрэммитим. Улахан ыйын оҕолор еще баайт оонньообут эти биир маҥан кофталаах уол эмиэ еще баайтык оонньообут эти. Уонна син оҕо кыттыбыта. Күрэххэ ааспыт сыл абсолютнай чемпиона Бөтүҥ орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Рамир Баранов быйылгы күрэххэ эмиэ ох курдук оҥостон кэлэн бэйэтин саастыылаахтарыгар бастакы миэстэни ылла. Бу папалаах атласпыттара. Атлаһан аҕалбыттара, төрөөбүт күммэр бэлэхтээбиттэрэ. Бу маны атласпыппыт заказтан. Дьарыктаммытым тобу иккис сылым диэн хаһыат видео ыытар этэ эһээм. Онон көрөн үөрэнэр этим. Бастаан папам оннугунан үөрэнэр этим. Булка бассаан этим. Күрэх абсолютнай чемпионун аатын Мээндигиттэн Саян Павлов ылан күрэх сүрүн бирииһинэн кубогынан наҕараадаланна. Кыттыбыт бары уолаттарга күрэх спонсордарын анал бэлэхтэрин туттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Үтүө үгэскэ кубулуйбут Байанай булчуттар күрэхтэрэ Чурапчы улууһугар быйыл эмиэ үрдүк таһымнаахтык ыытылынна. Манна улуус 17 нэһилиэгэ бары кэлэн кыттыыны ыллылар. Күрэх хайдах ааспытын кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Күрэххэ улуус 17 нэһилиэгиттэн барыта 105-тэн тахса эр бэрдэ кытта кэллэ. Күрэхтэһээччилэри Мугудай нэһилиэгин олохтоохторо олгуй муҥунан сылаас минньигэс аһынан күндүлээтилэр. Күрэх алта түһүмэҕинэн барда. Ону тэҥэ биирдиилээн бастыыр иһин күрэххэ чэй оргутуутугар Мугудайтан Валентин Захаров, Эстафета таптарнааһыга Хадаартан Дмитрий Степанов уонна Ойбон тэһиитигэр Арыылаах нэһилиэгиттэн Марк Демьянов 16 төгүлүн муҥутуур кыайыылаах буолла. Военный күрэҕэр абсолютнайга эстафетанааһыга үһүс кыттыым. Бастакытын Одьулууҥҥа үс сыллааҕыта иккис миэстэ буолбутум. Иллэрээ Чурапчыга бастаабытым. Былырыын кыттыбатаҕым. Онно бу быйыл кыттаммын бастаатым. Үрүнэн уруккута дьарыктанабын була. Ол иһин тугум дьарыгым баар була. Уопсай түмүккэ Арыылаах нэһилиэгэ үһүс, Чурапчы иккис уонна Төлөй нэһилиэгин хамаандата иккис сылын субуруччу бастакы миэстэни ылан үөрүүлэр үксээтэ. Мугудай дьонугар эһэргэтигэр, дьаһалтатыгар улахан махтал. Өрүү маннык бүгүн кэлбит ыалдьыттары барыларын итии чэйдээх аһатан көрсөн, сүрдээх үчүгэй тэрээһин бэлэхтээтилэр. Онон Чурапчы улууһугар биһиги өссө иккис төгүллээн бастаабыппытын бигэргэттибит диэххэ наада. Эһиил өссө да үчүгэйдик результат баар буолуоҕа. Санатан этэр буоллахха, Чурапчы улууһун сүүмэрдэммит хамаандата кэлиҥҥи сылларга республикаҕа төрдүс төгүлүн субуруччу муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ылан турар. Онон быйылгы күрэххэ эмиэ күүстээх бэлэмнэнии күүтэр. Бу күрэхтэһиибит өссө даҕаны инникитин хайда турдун, өссө даҕаны дьону, ыччаты, эдэр ыччаты түмэ турдун. Бүгүн көрбүккүт курдук бу 17 нэһилиэктэн оскуола оҕолоро онус 11 класс уолаттара кэлэн Анньыга күрэхтэһэннэр, Анньыга бу Петров Кирилл иккис төгүлүн улууска бастаан биһи Чурапчы ыччата, Чурапчы эдэр ыччата бүгүн үлэ-хамнаска, булка-алка ыстыгастарын көрдөрөллөр, онтон үөрэбит, ыччаттарбыт кэннибиттэн батыһан иһэллэр. Бу курдук Чурапчы улууһугар байанай күрэҕэ таһыма үрдээн, кыттар нэһилиэк ахсаана элбээн иһэрэ кэрэхсэбиллээх. Маны тэҥэ бу күрэх уол оҕо айылҕаҕа, сиргэ-уокка булка-алка сыһыаннаах буола улаатарыгар, төрүт үгэстэргэ уһуйулларыгар суолтата улахан. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Эдуард Макаров, Чурапчы, Мугудай. Симфоника Арктика судаарыстыбаннай симфоническай оркестр айар үлэтин 14 сылын бэлиэтиир. Бу сыллар усталарыгар кэллэктиип Москуба, Санкт-Петербург уонна Владивосток улахан сыаналарыгар көрөөччү кутун тутуон тутта. Онтон бүгүн Дьокуускайга Март диэн бэстибээл арылынна. Программа тутаах чааһынан нэһилиэстибэни төнүннэрии диэн бырайыагы олоххо киллэрии буолар. Ол сүрүн соругунан тоҕус сыллардааҕы саха ааптардарын партитуратын, матырыйаалын сыыппара көмөтүнэн төнүннэрии буолар. Көҕүлээһин Саха сиригэр бастакы кэрэ аҥар дирижер Галина Кривошапка 110 сылыгар ананар. Сарсын ол эбэтэр кулун тутар сүүрбэһис күнүгэр Триумф спорт уораҕайыгар «Так звучит Якутия в год культуры» диэн кэнсиэр буолуоҕа. Музыкальнай-театральнай туруоруу Арктида «Новый цивилизационный код» диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи култуурунай пуорум түмүктүүр тэрээһининэн буолуо. Шоу-программа классиканы аныгы саундтректары кытта ситимниэ, онон көрөөччүлэргэ киэҥ хабааннаах туруорууну эрэннэрэллэр. Аан бастакытын маннык тэрээһин бу сыл тохсунньу ыйыгар ыытыллыбыта. Манна сыанаҕа үҥкүү кэлликтииптэрэ, балет оскуолатын иитиллээччилэрэ уонна музыканнар холбоһуктаах улахан кэнсиэр туруорбуттара. Уус Алдан улууһугар оҕолорго республика таһымнаах саха дэгит көрүҥнэригэр күрэх бастакытын ыытылынна. Күрэх төһө кыттааччыны түмтэ, эдэр боотурдар таһымнара хайдах эбитий? Айаал Молокотин салгыр. Спорт дыбарыаһыгар икки күн устата эгил-тэгил тэҥнээх эдэр боотурдар саха дэгит көрүҥнэригэр илин-кэлин түһүстүлэр. 123 кыттааччыны саастарынан икки бөлөххө арааран кытыннардылар. Икки возраска 2010, 2011, 2012, 13 сыллар. Так, 2010, 11 сылларга биэһэн түөрт уол кэллэ кытта сылдьар. Кыргыттарыгар буола тоҕус кыыс баар. Онтон 2012, 13 сыллардаахха буолар 47 уол кытта сылдьар, 13 кыыс кытта сылдьар. Кыттааччылар географиялара киэҥ, Саха сирин тоҕус улууһуттан итиэннэ Дьокуускайтан дьаныардаахтык дьарыктанар оҕолор кытыннылар. Бүгүн бастаан үс төгүл үс буолбута, билигин тутум уонна мас буолуохтаах. Хайдах кытынна? Үс төгүл үскэ иккис тутумҥа орто коһоҕос быһыылаах. Оттон маска Маска бастыыр санаалаахпын. Ону тэҥэ кыргыттар эмиэ үс көрүҥҥэ бастыҥы быһаарыстылар. Кыргыттар үс көрүҥҥэ кытталлар. Үс төгүл үс, сүүрүү уонна тутум. Мин үс төгүл үскэ үһүс миэстэ буоллум. А так барыбытыгар кыргыттарга уон үһүөбүт. Оҕолор диэтэххэ, дьарыктара күүстээх буолан көрдөрүүлэрэ үчүгэй, харса суохтар. Салгыы маннык күрэхтэһэн уопутуран, саха дэгит көрүҥнэрин саҥа сулустара буолуохтара турдаҕа. Айан Болокутин, Петр Гунов, Уус Алдан. Бэрдьигэстээххэ оҕо саадын иитиллээччилэрин икки ардыларыгар оҕунан ытыыга өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис аһаҕас турнир буолан ааста. Оҕо аймахха спорду көҕүлүүр соруктаах сэргэх тэрээһини горнайдар сылын аайы ыытары былаанныыллар. Дойдуга биллэр ситиһиилээх ох саанан ытыыга маастардары үүннэрбит Горнай улууһугар оҕону кыра сааһыттан спорт бу көрүҥэр сыһыарар, сайыннарар соруктаах уһуйаан сааһыттан дьарыктыыллар. Бу күннэргэ Бэрдьигэстээххэ Олимпийскай эрэллэр спортивнай оскуола Бэргэн баазатыгар дойдуга биллэриллибит оҕо саадын үөрэхтээһинин сылыгар анаммыт оҕунан ытыыга иккис аһаҕас республиканскай турнир буолла. Сэргэх тэрээһини кырачаан ымыылар оҕо саада иитэр үлэтигэр ылсан көҕүлээн тэрийдэ. Окко 2016 сылтан буолла, быйыл уже онус сылбыт буолар. Улуснай күрэхтэһиилэр сыл ахсын буола тураллар уонна бу республиканскай күрэхтэһиибит иккис төгүлүн буолан эрэр. Уон сыл тухары биһи үлэлиэхпититтэн бу бу Горнай улууһугар эмиэ манна окко дьарыктанар оҕолорбут бааллар. Бу оскуолаҕа киирэн бараннар, ол иһин эмиэ үчүгэй сыана курдук буолар биһиэхэ. Турнир сүрүн сыалынан оҕолор доруобуйаларын бөҕөргөтүү, спортка уонна төрөөбүт норуот үгэстэригэр иитии буолар. Маныаха төрөппүт уонна иитээччи оруола сүҥкэн. Михайлов Айсон бохсоо кыттыбыта бастакы ыла. Но маннык эрчиллэрэ үчүгэй дии саныыбын. Оҕо хайдарыгар, оҕо хайдара маннык спортзал баара эмиэ үчүгэй баҕа оҕо кэлэн эрчиллэр хайыыра. Төрөппүттэр биһи бэйэбит өттүбүттэн эмиэ көмөлөһө сатыыбыт. Стиль баар буоллун оҕолорго диэммит. Развитие. Ото спорт өттүнэн оҕолор бара турдуннар диэммит. Күрэххэ Дьокуускай куорат Горнай уонна Ньурба улуустарыттан уон оҕо саадын 30 иитиллээччитэ кытынна. Күрэх түмүгэр Ньурба улууһун Маалыкай сэлиэнньэтин Сардаҥа оҕо саадын иитиллээччилэрэ Уолан Николаев уонна Джулия Духова кыайыылаах таҕыстылар. Бу охсаабытын бартын бэйэбит заказтааммыт ылабыт детсаппыт детсаппыт уйунар уонна бу таҥастарбытын эмиэ детсаппыт барытын уйунар детсаппыт үлэһиттэрэ тигэллэр. Быйыл быйыл түөрт оҕобун илдьэ кэллим былырыын эмиэ кыттыыппыт былырыын ситиһиилээхтик кыттыыппыт быйыл эмиэ онтон үчүгэйдик кыттарын эбит баҕалаахпыт. Оҕунан ытыы бу оҕо этин-сиинин сайыннарар спорт чаҕылхай көрүҥэ буолар. Республика таһымнаах күрэҕи горнайдар сылын аайы ыытарга соруналлар. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской-Михута, Горнай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.